Assalamualaikum adik-adik, kembali lagi bersama channel Daniel Levian dalam mainan ekskavator dan truk adik-adik. Kali ini ekskavator akan mengangkut pasir dan batu di Sitinjau Laut adik-adik. Sebelumnya, jangan lupa ya adik-adik untuk di-like dan di-subscribe agar channel kita bisa berjalan terus adik-adik. Selamat menyaksikan adik-adik. Assalamualaikum. Adik-adik, ini mobil ekskavatornya mengangkut pasir adik-adik. Wow, wadidaw. Muatannya pasir adik-adik. Wadidaw, mobilnya terbalik adik-adik. Mobil truknya terbalik adik-adik. Waduh. Ya, aduh. Gimana cara kembalikan lagi adik-adik? Wadidaw. Mobil truknya terbalik adik-adik. Mobil truk merahnya terbalik. Gawat adik-adik. Wadaw.
Jalan ini dinamakan Sitinjau Laut, adik-adik. Oh, mobilnya nggak bisa mendaki, adik-adik. Oh, di Sitinjau Laut ini pengelokannya sangat tajam, adik-adik. Nggak bisa mendaki, adik-adik. Wadidaw, wadidaw, nggak bisa mendaki, adik-adik. Mobil mundur terus, adik-adik.